Karbi Anglong Autonomous Council pen Thailand along katiki aphuthak bidi sore kelongji aphan kachetongdam. Abarim Ward Commissioner aboha along Vishwakarma katalon. Ghonta 24 angbong kacholangrem sarpo bang kethom aphan raikom saikhi atum kangnang. Kardom, pini adap abirta along pen neli Sami Marvelous Rongpharpi. Non arju-ik tha birta angton pen. Sai katiki along athe kapathe athengpi, karche pen ajok ongdung kam kave kesung kepho ariso nimso atum aphan kam kepipon thekji akemang pen Thailand adet Pathum Thani alongri pen Assam State, Karbi Anglong pen Dima Hasao kachetoidun atum chetongsi mei ingni. Pathum Thani Province Governor Pinji Bunlart, Deputy Governor Chathip Ruja Nasri lapen Karbi Anglong Autonomous Council kachari CEM Tuliram Ronghang, HAD Minister Sum Ronghang, MP Horen Sing Bey, Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Speaker Ritesh Enghi pen kechenglok ongdung EM lapen MAC atum chetongdun. Halapu DHAC ahin pen EM lapen MAC bang sirkep abangphu atum chetongdun. Sai kachotiki keklem aphan jasemet ardi piponsi akaprek ongdung ariso nimso atum aphan ta kam kanghoipon thekji alamthe chingki chingvai pado. Sokseng anparta nempo hanso arphek rit mate biri along katiki anpar athe kapathe athengpi sitame biri bithung along Post Harvest Technology of Fruits Vegetable pu alamthe pensi penang an chingki chethan chimum pado. Labangso aphuthak Karbi Anglong Autonomous Council lapen DHAC Council hini pen kachetongdun atum penta labangso asai keklembom lapen akeme haladak kethekdam long ajok Thailand asorkar ahin pen akam nangkeklem kapechunponji aphan kerap chohang. News Desk Report, Karbi Anglong Live. Hamren Town Ward Commissioner Barim Sangpi Helen Tissopi methang aboha along Tim Arnam Vishwakarma Puja aphan hirjume kehang. Labangso athe sere kumbong avan kedeng sar dhup dhuna amehi pen kardom nangli chinima? Tangte kopi koson aphanlo pu nangli kamatha? Karbi atum pen kehok Tim Arnam Vishwakarma Puja kopi koson aphanlo ahokpet katalon? Labangso alam pen jongsi ilitum langdamlo pulote gari motor anparta ason ason akor haihui kedo ahemtun det tong bangso Vishwakarma Puja katalon nangchot poma? Bonta la kali, atheke ku nopak pen chenglok monit arideng along arnivang ason ason sai kacheparideng pon along kere kangchim ahormu haihui pen kachepahelo thekji aphan pura hirjume ahai kachohang pen kardom kardipon labangso aron. Arni ke-ong apor pen katalon ponbom Hamren Town Lakhap Ho a-ward along Ward Commissioner Barim Sangpi Helen Tissopi methang aboha along pining aningkan lethot ta katalon pon theklong. Karbi Anglong Live aphan kapachini pon atengke bangso apuja keklem pen pini arni anta neli thangnat katiko kave ajoine joike joiphang asonsi theklong. Kardom, pini Biswakarma Puja lapen pirthe adang si laso apuja abangphutin ta laso apuja kachiklem pon hu, kachiklem ponpet, lasi neli hem sita, neli aningkan ke-ong pen sita laso apuja chiklem ponver, lapen laso apuja keklem pon pen neli akimi si chetheklong, lapen pini lethot sita aningkanvang lason si neli laso apuja keklem pon, kachiklem pon. Ahok alangli pini arnile Ward Commissioner anghoi kekhi pon kali puvoiphit seta alangli ward angkang along kedo rat do-an apharman methang aboha along katalon pon bangso Vishwakarma Puja vanphun kahodai pon along rat apharman hirjume ahai kehang pi pon pu alam alangli nangpachinidun. Neli pen kedanglok ladak ward number 4 arat adontin abangphu sita dak gari do abang do, machine kaprek kaprek, mane sok ketok a-machine do, mane pine alang a-machine do, lapen son athak machine pulote dopik ason ason amen thanpet un-e, lasi laheihui ke-ot abangphu atum aphan sita neli ahin pen puthot ako Arnam aphan ahirjume chohang bisi. Kedamtang Chiti niphai 17 arni kangsam Diphu rongsopi along inut arta kejumhek asopi aphan kacholangremdet alam ke along kacherapdun bang kethom adai kedo atum aphan pini Diphu Police raikom saikhi atum kenep kangnang. Amek anu kachepalangno asai hako ahut ke bangbang alongri alongsi arjudun longchot. Setame non abang ke ilitum alongri along ta lasonthot alam ke nangdotanglo. Laso ajoine ilitum ahamphang along kachetherak meme lapen aman apeng kachejor ason nangmandetlo. Meklangno, nolangno kacholangrem alam ke ilitum ahamphang along kejumji kalisi aphi-ong nangbathu-onglo. Lason thakthaksi non hejong ilitum ahamphang along inut arta kejumhek a-osopi aphan kacholangremdet alam ke nangklangthulilo. Lake Diphu arongsopi along amatlo. Plipli phelong aphi karphlung dunchit arta ahutsi kopai kelangno pen meklangno nolangno atum arideng pirthe ingting dunnanglo. Him, lojen kecho kachihung dunchit ningkan 10 arta a-osopi aphan kacholangremdet alam ke along adai kedo bang kethom abangphu aphan ghonta 24 angbong Diphu Police atum nep ingnang ponlonglo. হ'লো যে সেই তিনিজনে কামটো, ক্ৰাইমটো কৰিব লাগে। আৰু ফাৰ্ডাৰ ইণ্টাৰগেশ্যনত আমি গম পালোঁ যে সেই তিনিজনৰ ভিতৰত দুজন মাঞ্জাৰ হয় আৰু এজন বৰ্তমান ডিমাপুৰত আছে। তো আমাক 18ৰ আমাৰ লগে লগ আমাৰ টিম এটা ডিমাপুৰ গৈছে। তো ডিমাপুৰত গৈ পেলাই আমাৰ যোনজন আমাৰ FIR name, যিজন একিউজজন, মেইন একিউজজনৰ আমাৰ ধৰা হ'ল। তাৰপিছত সেই একিউজজনে আমাক ক'লে যে আৰু দুটা একমপ্লিছ মানে মাঞ্জাৰ হয়। তো লগালগ আমি আকৌ মাঞ্জা টিম এটা পঠালোঁ। তাৰপিছত সিহঁত দুটাকো ধৰা হ'ল, একৰ্ডিংলি ফোন নাম্বাৰো লোৱা হৈছে। তো তিনিটাই মানে বাই 18ৰ 6টা 7টালৈকে তিনিটাই আমাৰ থানাত আছিলে। চ' আমি এইটো ক'ব পাৰোঁ যে ক্ৰাইম ৰিপৰ্ট হোৱাৰ 24 আৱাৰ্ছৰ ভিতৰতে আমি তিনিটাকে একিউজডকে আমি এৰেষ্ট কৰিবলৈ আৰু এপ্ৰিহেণ্ড কৰিবলৈ মানে সক্ষম হৈছোঁ। Amek anu kachepalangno laso asai along kacherapdun atum amen police atum pen kapachini ateng ke Diphu arongsopi along kedo Samsing Ingti asopo, Tendon Ingti, arta ningkan 29, Manja 7 Mile, Ram Inghi arong asor, Sikari Inghi asopo, Chesong Inghi, arta ningkan 19, lapen Sarsing Bey asopo, Birsing Bey, arta ningkan 19 pusi pangthek. Bang kethom aphan ta hem kangsam toilo. Diphu pen camera person Sarjip Kathar pen Digonto Teron, Karbi Anglong Live. Bokajan Police Station angkang Sukhanjan along kedamtang Chiti niphai 18 ajo porphai 10 ra achitim apor malom lakha 24 Deopani MAC Mukut Mahanta Scorpio AS09D 1154 pen inut Shah Alam arta ningkan 12 aphan kapatong ahir kangtangrak ajok adim along amat apran damjuilo. Lapen banghini ahir ingtangrak areng ahu solo. Labangso alam nangkedokok lake patumi niphai 18 arni Biswakarma Puja kedokok ajok ajo apor ahut anta monit atum kejui aning cheparongbom apor ahut Deopani MAC Mukut Mahanta driver Amar Gurung horkangri kangkrang pen kapecha thektik ajoksi laso alam pholo. Bang kethom aphan kapetongphit Karbi Anglong Autonomous Council a Scorpio abang kapituji aphan bor-ilo seta Bokajan raikom saikhi atum Sukhanjan along MAC Mukut Mahanta kedo ahem damsi kereng van pen endamdetlo. Kamanghumeme alam abangke Karbi Anglong Autonomous Council amotor ke council pensi driver piji seta labangso Amar Gurung abangke council driver kali lapen kosonsi kepavekdun longma pusi penang an atum ningje. Anparta laso driver ke driving license anta ave pusi chethan. Bangso kapatong ahut kethekdun long atum pen tongsekot pen Bokajan CHC along keso kelangji aphan ponlo, seta keso ahir kangtangrak ajok Dimapur an ponthulo. Lapen non banghini areng keso atum ta kithi kereng pensi chesongbomlo puta chinidun. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Pini adap abirta abangke lapu-an si kangton-iklo, dome thakme, kardom.